Nos ta den un fase di transicion. Despues cu nos rector anterior a bay, nos a haya e encargo door di nos College van Curatoren pa si nos por a tuma e rol aki, ademas di ta decan. E ora nos a tuma e rol di ta interim rector pa nos por sigui guia e organisacion na e momentonan aki, te ora cu nos lo haya un rector nobo. Na e momento cu nos ta buscando, nos ta bay cuminsa muy pronto cu e vacatura lo sali, pa asina nos por atrae un rector nobo pa por ta, dus ja, opening the academic year of in ieder geval e proximo aña academico. Asina cu e vacatura habri, tur hende lo haya oportunidad pa por aplica, kemen esey ta conta pa interno, pa na Aruba y tambe internacional, kemen ta bay habri pa tur, pero esey no ta kita foco internamente tambe e por ta posibel cu ta wordo ja, filled. Nos a haya nos task, nos modo bisa, nos ta trahando ainda den mesun direccion, nos tin direccion strategico cu nos ta traha conhuntamente cu nos, ban bisa, nos stakeholders interno den organisatie, unda cu nos tur a palabra unda nos kier bay como organisacion, kemen esey nan ta poni, y den mesun direccion ey nos ta canando. Na mes momento tin otro cos cu nos a pick up, pa asina nos sigui, kemen nos por pensa cu nos ta trahando cu nos partner strategiconan cu ta tambe diferente stakeholders local, pero tambe internacional. Tambe nos ta bezig cu un varios cambio interno di trahando riba nos governance structure, kemen esey tambe nos ta bay pasa door di cambionan, cu ta bay hasi cu tin cambionan den modo di bista, den manera di maneha e universidad, kemen esey tambe lo cual nos ta haciendo internamente. Y ja, bo por bisa cu e daily operations tambe ta canando, kemen no ta idea cu tur cos on hold, tur cos ta canando manera cu nos tabata haciendo caba.